Selamat datang di channel gue akan share video. Terus barangkali gue bakal ngasih kalian tutorial lagi. Jadi barangkali gue bakal ngasih tutorial ke kalian gimana cara pengetikan kalian atau suara pengetikan kalian itu menjadi menjadi stiker kalian jadi bermotif. Dan pengetikan kalau kalian ketik-ketik itu jadi kayak ada suara-suara apa gitu ya, jadi diganti teman, jadi nggak getar ya. Jadi itulah, jadi gue bakal bahas teman gimana caranya. Jadi ada tutorial 2 gitu teman. Jadi tapi sebelum itu kalian harus like dulu video ini dan subscribe channel gue, like dan subscribe bam jadi itu ke video. Oke, jadi pertama-tama kalian subscribe dulu channel gue, like dan subscribe ya. Nah setelah itu kalian download aplikasi ini ya teman, Kika Keyboard aja. Nah setelah kalian mendownload aplikasi tersebut, jadi kalau kalian sudah mendownload aplikasi tersebut teman, jadi kalian tinggal buka saja aplikasinya. Nah kalau kalian sudah terbuka seperti ini ya teman-teman. Dan ya aplikasi ini mungkin cukup memakai kuota ya, tapi tidak terlalu banyak. Dan ya di sini ada beranda kayak tema gitu ya teman-teman. Nah di sini kayak gitu teman, ada kategori sama tema sama beranda itu hampir sama ya. Gue beli beranda aja dan gue bakalan pilih itunya apa ya. Jadi kalian tinggal pilih aja teman, gue bakal pilih ini. Wow. Teman, jadi kita bakal unduh aja ini teman. Oke, jadi kalian tinggal install aja, terima. Oke, gue bakal menunggu ya. Gue bakal menunggu teman beberapa saat dulu saja. Dan ya, bim jadi selesai. Oke teman, jadi sudah selesai teman. Jadi kalian tinggal buka aja aplikasinya. Kita buka dan ada ini ya teman, ada emoji ya dari Kika Keyboard. Oke, dan di sini ada perintahnya. Kalian tinggal gini ke kiri atau ke kanan dan kalian klik ini teman, dan kalian terapkan. Oke. Dan cek. Nah gue ininya ada ini teman, ada suaranya. Aduh kecil dulu. Oke, ada suaranya teman. Dan ya kalau kalian mau ada informasi selanjutnya teman, tutorial selanjutnya teman, jadi kalian harus like dulu video ini dan subscribe juga ya teman-teman. Oke. Dan ya like dan subscribe kan teman-teman. Oke. Dan kalau kalian sudah cara itu kalau sudah ngerti ya, dan kalian tinggal geser dan yang kalian temui adalah suara ya teman. Dan kalau ini kan tidak perlu pakai kuota ya untuk suara. Dan kalian sudah kayak gini, kalian pencet kayak lonceng gitu. Di sini ada pengaturan suara ya, atur suara. Misalnya di sininya kalian itu udah edit teman, jadi kalian tinggal edit aja. Gimana ya, yang mana terserah kalian teman. Kalau gue coba ini ya, diperiksa yuk, kayak kopi yang ting gitu ya. Nah wow, sungguh ya teman, sungguh menyenangkan teman. Hal ini kayak petir, kayak listrik. Nah itu ya. Kalau ini kalian bebek. Oke, gue pengennya tembakan aja deh, soalnya dia kayak cowboy ya. Nah kalau ini misalnya di pengetikannya itu kan kayak isi peluru, terus di yang spasinya ini kayak pemasukan. Nah udara ya teman-teman. Kalau yang buat ngesalahin atau menghapus itu bakar. Misalnya nggak mempan teman, ini ada tanda ini yang kayak panah ini, kan tinggal kasih tank atau ngerudal teman kalian. Jadi kayak gini dulu.
masukin sama 4. Oke gitu teman-teman. Oke teman-teman, apakah kalian sudah ngerti? Kalau nggak ngerti ulangi lagi ya videonya. Oke, jadi kalian terus saja dari komen ini caranya mudah atau enggak. Jadi silakan kalian komen teman. Oke guys, so saja gue sudah nonton gue kali ini, kasih like, jangan subscribe, and see you video. Bye. Kalau kalian mau lihat gue main video granny, gue udah tahu caranya. Jadi gue bakal kayak tutorial main granny aja ya teman. Tapi main granny-nya di episode selanjutnya teman. Ini hari Rabu dan besoknya Kamis teman. Insya Allah gue main game horror terus, atau main game horror granny teman terus di ini ya. Jadi kalian tinggal lihat aja. Mungkin gue tutorialnya beberapa part teman. Jadi tapi gue udah tahu caranya. Jadi kayak tutorial tapi beberapa part sampai 14 menit mungkin ya. Oke guys, so dadah.